Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян ҫамрӑк алӗҫ ӑсти Людмила Семенова. Сывлӑх сунатӑп, Люда. Сывлӑх сунатӑп. Ыйту хатӗрлесе килтӗн-и пирӗн телекуравҫӑсем валли? Ыйту хатӗрлерӗм. Вӑл чӑваш мифологинчен кӗске кӑна ыйту. Кам тавҫӑрса илет-ши йывӑҫпа сӗт мӗнлерех ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ? Йывӑҫпа сӗт? Йывӑҫпа сӗт. Тӗлӗнмелле ыйту. Мифологинче ку сӑнарсем пур вӗсем. Эппин шухӑшламалла, аса илмелле, тен, шыраса та ӗлкӗрӗҫ телекуравҫӑсем. Парне мӗнлерех пулӗ-ши? Парни вӑл ҫакӑнта. Эп ӑна чӗркесе пичетлесе хутӑм ӗнтӗ. Вӑл пирӗн капӑрлӑх. Хӑш иккенне эп ӑна вӑрттӑнлӑх юлтӑр тесе хатӗрлерӗм. Илекен, ҫӗнсе илекен хӑй кӑна уҫсан пӗлӗ. Ай-яй, вӑрттӑн парне. Анчах эпир пӗлетпӗр, вӑл капӑрлӑх. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак кӗтмен парнене, капӑрлӑха ҫӗнсе илме тӑрӑшӑр. Чи малтан, пуринчен те малтан, тӗрӗс хурава пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитсе телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ. Пирӗн кӑларӑм ӗҫленичченех 57 29 56 шӑнкӑравлӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн хӑнана хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Людмила, каларӑмӑр ӗнтӗ алӗҫ ӑсти тесе. Халь мана питӗ савӑнтарать юлашки вӑхӑтра чӑваш ҫамрӑкӗсем чӑваш капӑрлӑхӗсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Кам тӗрлет, кам тухья, хушпу, мӑйҫыххисем хатӗрлет, вӗт шӑрҫапа ӗҫлет. Эсӗ кунта ылтӑн ҫине, кӗмӗл ҫине пӗлместӗп-ха, чӑваш эрешӗсем ӳкеретӗн. Ӑҫтан пуҫланса карӗ ҫак киленӳ? Пуҫламӑш пирки калас пулсан, вӑл ӗнтӗ ачалӑхра тӗпленет. Шкултанпах мана ҫак тема интереслентернӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ лайӑх шкулра, Туҫи ялӗнче, Ҫӗрпӳ районӗнче ҫуралса ӳснӗ пирӗн вӗрентекен, тӑван ен учебникӗн авторӗ Елена Викторовна Енька пулнӑскер. Вот он, чӑнах та. Вӑл чӑнах та ҫав тери интереслӗн кашни урока ирттеретчӗ. Вӑл каланӑ сӑмахсем асра юлчӗҫ нумайлӑха. Халӗ те эпӗ унӑн кӗнекисене тупса тепӗр хутчен вулатӑп, урӑх куҫпа пӑхатӑп. Ҫак ӑслӑлӑх, ҫак вӗрентӳ вӑл чӑнах та питӗ тарӑна юлнӑ. Эп шкул хыҫҫӑн вырӑс филологи факультетӗнче вӗреннӗ пулсан та ҫак чӑваш чӗлхинчен, чӑваш культуринчен пӑртак аяккарах утрӑм темелле ӗнтӗ. Кайран вара радиона ӗҫлеме кӗнӗ хыҫҫӑн кашни кун хамӑн ҫумра чӑваш чӗлхине илтсе каллех ман туртӑм ҫиеле тухрӗ, вӑйланса пычӗ. Манӑн ҫав тери чӑваш капӑрлӑхне ҫакса ҫӳрес килетчӗ. Хам валли тем чул шырарӑм, хамӑн кӑмӑла тивӗҫтерекеннине, ҫав тери килӗшекеннине тупаймарӑм. Ҫавӑнпа та тупайманскер хамӑн туса пӑхма шухӑш килчӗ. Эп упӑшкана сӗнтӗм те эпир иксӗмӗр вара пӗрремӗш сулӑ турӑмӑр. Вӑл Вара упӑшкӑр тимӗрҫи-ха, ӑҫтан пӗлмен ӗҫе тытан-ха ӑна пуҫлан? Тӗлӗнтерет ҫакӑ. Вӑл хӑй тӗллӗн капӑрлӑх тума вӗренсе пырать. Эпир иксӗмӗр вӗренетпӗр. Хӑй вара вӑл пуҫласа слесарь пулса ӗҫлет, металпа ҫывӑх ҫын. Анчах та вӑл хӑйне урӑх енчен те аталантарма шут тытрӗ. Вот ҫакӑн пек пӗрремӗш сул эпир турӑмӑр. Вӑл ункӑ евӗр, чи авалхи формӑсенчен пӗри вӑл. Ӑна ҫакӑн пек хӗрринчен кӗртсе лартма пулать алӑ ҫине. Мана вӑл халь кӑшт пысӑкрах. Авса кашни алӑ ҫине ӑна илемлӗн кӑна лартма пулать. Ҫак сулӑсем паянхи кун та вӗсем пирӗн чи пӗлтерӗшлисем, илекенсем ӑна пуринчен ытла кӑмӑллаҫҫӗ, яланах вот каҫса кайса темелле, вот ӑна шыраҫҫӗ пуринчен ытла. Ӗнтӗ ҫын пырать те сирӗн пата, мана ҫакӑн пек сулӑ туса пар-ха тет ӗнтӗ, ҫавӑн пек эрешсемпе тет. Вара ӗнтӗ ун ал туни хулӑнӑшне кура эсир ӗнтӗ ятарласа туса паратӑр. Ун пек те ӗҫлетпӗр эпир, ятарласа кашни кӑмӑлне тивӗҫтерес тесе ӗҫлетпӗр. Хамӑр хатӗр япаласем те тӑватпӑр. Нумайӑшӗ тӗслӗхрен вӑл курса тин илме пултарать, алӑпа тытса пӑхса, хӑй куҫӗпе курса ҫак мана килӗшет тесе эпир Вот суту-илӳ ятарлӑ кунӗсене хутшӑнат, кунсенче хутшӑнатпӑр. Вот маркет евӗр халь вӑл паянхи кун питӗ анлӑ сарӑлнӑскер. Унта ал ӗҫ ӑстисем пуҫтарӑнаҫҫӗ, хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнта нумай куракан тӳрех вот пирӗн капӑрлӑхсене тытса пӑхас тесе килет. Мана пӗлтерет ҫак шухӑша. Куратӑп вара хӑш капӑрлӑхне ытларах килӗштернине. Ҫавна кура ӗҫлетӗр ӗнтӗ малалла. Ҫапла. Мӗншӗн вара, сӑмахран, кӑсӑкланаҫҫӗ ҫынсем? Магазина кӗр те, унта суйла кӑна. Куҫ-пуҫ алчӑрамалла. Ҫапла мӗн кӑна ҫук. Ылтӑнӗ те пур, кӗмӗлӗ те пур, ахальли те пур, тем тӗсли те пур. Анчах ӗнтӗ вӗсем чӑваш эрешӗсӗр. Ҫав эрешшӗн туянаҫҫӗ-и? Эрешсен паллине ӑнланас пулать вӗт-ха малтан. Вӗсен уйрӑмлӑхне, пӗлтерӗшне, хӑватне пирӗн телекуравҫӑсен те пӗлесчӗ ҫав уйрӑмлӑха. Чӑнах та паянхи кун кашниех тивӗҫтерме пулать ӗнтӗ. Тӗрлӗ ювелирлӑ лавккасем вӗсем пур ҫӗрте те пур. Ҫапах та ун пеккисем, пӗр пеккисем нумай. Паянхи кун ҫынсем хӑйне евӗрлӗ япаласене шыраҫҫӗ. Вӗсен капӑрланса, тумланса ҫӳресе хӑйне те чаплӑрах, лайӑхрах туяс килет. Ҫынсенчен урӑхларах туяс килет. Никам та ҫук, ман пур. Ҫапла. Кун пек япаласене тупма ҫӑмӑл мар. Тата эпир кашни вот пӗрпеклӗ эрешлӗ япалана та кашнинчех тӗрлӗрен ҫапса ӳкеретпӗр. Мӗншӗн тесен кашни ҫын вӑл хӑйне евӗр, унӑн капӑрлӑхӗ те ҫавӑн пек пулмалла. Эп ҫак шухӑшпа ӗҫлетӗп. Пӗр пек ҫын та ҫук тӗнчере, пӗр пек капӑрлӑх та ан пултӑр. Тӗлӗнмелле шухӑш. Вара питӗ пӗлес килет. Кашни ҫакӑнта алкасем пур ӗнтӗ ак, сулӑ, ҫӗрӗ. Мӗншӗн, сӑмахран, алка ҫинчи эреш сулӑ ҫинче мар е ҫӗрӗ ҫинче мар. Вӗсен пӗлтерӗшӗ пирки ӑнлантарса панине илтес килет Людмила. Вот тытар та акӑ ҫак эреш ҫавна пӗлтерет тесе каласах парар. Эп кӑтартам-ха пӗр ҫӗре, ҫӗрре. Эпир ӗнтӗ кашни капӑрлӑха хамӑр ӑнланнӑ пек тӑватпӑр. Несӗлсен еткерне шута илсе те вӗсем пурнӑҫа, тӗнчене мӗнле курнине пӗлсе, вӗренсе хамӑр илеме курнипе хутӑштаратпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл культура яланах аталанса тӑмалла. Пирӗн ҫамрӑксен те хамӑр тӗнче курӑмне кӑтартса хӑвармалла хамӑр пурӑннӑ вӑхӑтра. Малтанхи ӑстасем вӗт-ха вӗсем такам вӗрентнипе мар, хӑйсем шухӑшласа аталантарса пынӑ. Ҫав пирӗн пата ҫитнӗ. Эппин 21-мӗш ӗмӗрӗн яш-кӗрӗмӗ ӑна тата малалла аталантарса пымалла. Тӗлӗнмелле шухӑш. Ҫак шухӑш маншӑн вӑл чи пӗлтерӗшли. Ҫамрӑксемпе тӗл пулсан та кашнине хистетӗп хӑвӑр пӗлнӗ пек, хӑвӑр ӑнланнӑ пек пурнӑҫа юратса ӗҫлӗр тесе. Ку вот ҫак ҫӗрӗ пирки калама пуҫларӑм-ха ӗнтӗ. Ҫак ҫӗрӗ пирки калама пуҫларӑм. Тен, Людмила, вӑл вӑраха кайӗ те телеграфҫӑсем кӗтсе тӑраҫҫӗ. Ҫыхӑнтарар-ха вӗсене студипе. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Алло, ырӑ кун пултӑр, Марина. Ырӑ кун пултӑр, ҫамрӑк пике, ӑстаҫӑ. Людмила. Ир-ирех сирӗн интереслӗ передачӑна итлерӗм, кӑмӑлласах. Вӑхӑта нумай тытса тӑрасшӑн мар-ха. Сӗтпе йывӑҫ хушшинчи пӗрпеклӗх мӗнре терӗр пулмалла ҫавӑн пек ыйту. Сӗт вӑл ӗнтӗ, сӗт вӑл тӳрех амӑшӗпе ачине, ну, этеме те, выльӑхсене те пӗтӗм пӗрпеклӗх ҫав хушшинчи ҫыхӑнӑва кӑтартать. А йывӑҫ вӑл, йывӑҫ тоже вӗт ҫав вӑл, ҫӗр-анне ҫинче ӳсет. Ҫӗр-анне ӑна сӗттен парса, мӗнле калас, пурнӑҫ парать йывӑҫа. Кӑна ӗнтӗ ҫав тӗрӗс мифологинех вуласах пӗлместӗп, но хам ҫавӑн пек туйӑмпа калатӑн те. Туйӑмӗ. Эсир кам пулатӑр сире палласа юласчӗ? Шупашкарти мӗнле калас та, тахҫан артистка пулнӑ Лидия Красова. Ай, Лидия Красова, чӑваш халӑх артисчӗ, питӗ кӑмӑллӑ сирӗн сасӑра илтме. Халь хуравӑр пирки мӗн калӗ-ши Людмила? Йышӑнӗ-ши? Чӑнах та ҫав тери эсир туйма пӗлетӗр, ҫапах та мифологинче урӑхларах. Эп вӗсен хушшинче пӗрпеклӗх темерӗм, мӗнре ҫыхӑну пуррине пӗлесшӗнччӗ. Тавах сире хуравшӑн. Юрать. Эпир тата кӗтетпӗр япла? Кӗтетпӗр. Лидия Федоровна, сире те ӑнӑҫу сунатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Тӗрӗсрех Хурав кӗтме тивет пирӗн, малалла кӗтетпӗр хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗн хуравӑрсене, шӑнкӑравӑрсене. Ан ӳркенӗр, шӑнкӑравласа ҫитӗр, парнине ҫӗнсе илӗр. Парни хамшӑн та илӗртӳллӗ ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн пытарнӑ та-ха, пытарнӑ япала яланах илӗртӳллӗ. Эпир халь ҫӗр пирки калаҫма пуҫланӑччӗ. Курӑнмалларах тытар-ха ӑна, телекуравҫӑсене курӑнмалларах пултӑр вӑл. Халь эп ӑна тӑхӑнтӑм ӗнтӗ ҫак ҫӗрӗ. Эпир тӗрлӗ кӗнекесене пӑхнӑ май Чӑваш литератури кӗнекинче тупрӑмӑр ҫакӑн пек алфавит, вӑл карт ҫырӑвӗ ятлӑскер. Унта кашни чӑваш саспалли ҫумӗн уйрӑм карт ларать. Ҫак картпа эпир усӑ курас терӗмӗр. Кунта икӗ хутчен «эпӗ, эпӗ» тесе ҫырнӑ хӗресле вот пирӗн несӗлсем ҫырнӑ пек сылтӑмран сулахаялла пырать вӑл тата ҫӳлтен аялалла. Эпӗ, эпӗ тени вӑл вырӑсла концептпа «я есть я» тесе палӑртрӑмӑр-ха эпир ӑна. Ҫак япала чӑнах та хальхи ҫамрӑксемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулса тухрӗ. Пурте хӑйсене тарӑннӑн пӗлесшӗн, кам пулнине тавҫӑрса илсе ҫак тӗнчене усӑ курасшӑн. Ку чӑнах та вӑл ку ҫӗрӗ илӗртет ҫамрӑксене, ҫавӑнпа та тӗрӗс япалах турӑмӑр пуль тесе шутлатӑп. Пирӗн пата телеграфистсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, итлесе пӑхар-ха вӗсене. Вӗсем хутшӑнасшӑн, эппин кӑсӑкланаҫҫӗ, ҫапла вӗт? Алло, ырӑ кун пултӑр, итлетпӗр сире. Алло. Алло. Да, добрый день. Я, конечно, я смотрю, я понимаю на чувашском языке, но не умею разговаривать. У меня такой вопрос. А есть у вас такой оберег от глаз? Я бы могла бы купить. Спасибо за вопрос. Людмила мӗн калать? Ӑнланап тет пирӗн телекуравҫӑ чӑвашлах хуравланӑ Людмила. Ага, ҫапла. Кашни эрешӗн, капӑрлӑхӗн унӑн палли пур паллах. Ҫапах та чи пӗлтерӗшли эпир халь ҫав палла, ҫав эреше мӗнле хамӑр йышӑнни. Эсир хӑвӑр валли ӑна пӗтев туса хурасшӑн пулсан, вӑл сирӗншӗн ҫапла пулӗ те. Ҫавӑнпа та кунта чӑрмав, чару ҫук. Пӗтев тенӗрен вӗсем пурте пӗтев тӗрӗссипе. Пӗтевӗ сӑмаха ӗнтӗ халь хальхи чӑваш ӑнлансах каймасть, ҫапла вӗт. Управ палли тейӗпӗр, ҫапла вӗт. Амулет тейӗпӗр, Амулет теме пулать. Вырӑсла ҫапла. Вот. Чӑваш паллисем тӗрӗссипе каласан, Людмила, эсир тӗпченӗ те-ха, пурте управ вӗт-ха вӗсем. Аркӑ вӗҫне-и, кӑкӑр ҫине-и, ҫухави ҫине-и, шала чир-чӗр кӗресрен, усал-тӗсел кӗресрен упранӑ. Ҫын этемлӗх ӗмӗрех ҫавна ӗненнӗ, ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа эсир тарӑнрах та тӗпченӗ те, мана та пӗлменскере, телекуравҫӑсене те ӑнлантарса парасса кӗтес килет. Тата мӗн унта сулӑсенче-мӗн. Ҫанӑ вӗҫӗнчен чир-чӗр кӗресрен вӗт-ха упраҫҫӗ ҫав паллӑсем, ҫапла вӗт. Сулӑ ҫавӑншӑн вӗт-ха вӑл. Илемшӗн, йӑлтӑр-ялтӑрлӑхшӑн ҫеҫ мар. Чӑнах та пирӗн несӗлсем вӗсем кашни эрешне хӑйӗн вырне лартнӑ, унӑн шухӑшне уйрӑм палӑртса пӗлтернӗ. Ҫырулӑх та ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ. Эпир ҫавна та шута илсе паянхи ҫынсене те паянхи пурнӑҫа шута илсе те ӗҫлетпӗр. Паян вӑл чӑнах та кашни ҫыншӑн уйрӑм кӑна вӑл пӗлтерӗшлӗ юлать темелле. Пӗтӗмӗшле каласан ҫынсем ҫакна сахалрах ӗненеҫҫӗ. Уйрӑм ҫын хӑйне валли вӑл ӑна упраса тӑракан эреш тесе йышӑнчӗ пулсан ҫапла пулать те. Эпир ҫак сулӑра тӗслӗхрен ҫакӑн пек вот эреш хамӑр туйнӑ евӗр илемлетсе лартрӑмӑр. Вӑл нумай тӗрӗре тӗл пулать, тӑваткалсем та пӗрлешсе эреш йӗркелеҫҫӗ. Тепӗр енчен ӗнтӗ тата вот ӳтпе ҫумӑн ҫемҫен вырӑнлӑн лартӑр тесе тирпе ҫакӑнта усӑ куртӑмӑр. Тӑваткал палли те ӑнсӑртран мар ӗнтӗ вӑл. Ҫапла вӗт чӑваш тӗнче курӑмӗнче тӗнче хӑй тӑваткал иккен. Тӑватӑ енлӗ тӑваткал. Ҫав тӑваткаллӑх пире упраса пурӑнать. Чӑваш пулса пурӑнма. Ҫапла вӗт телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравлаҫҫӗ, питӗ интереслентерсе ятӑр пулас Людмила. Пирӗн куракансене алло итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун сире. Хурав парасшӑнччӗ-ши, ыйту-ши? Хурав парасшӑнччӗ. Ырӑ кун пултӑр сире, Марина и Людмила. Ырӑ кун. Сире те. Ида Валентина. Ҫав ыйтуне хурав парса пӑхасшӑн. Йывӑҫпа сӗт мифологинче вӑл хуҫа тенине пӗлтермест-ши? Хуҫа тенине пӗлтермест-ши тесе шутлатӑп. Хуҫа. Йывӑҫпа сӗт хушшинче чӑваш мифологийӗнче тӗнче курӑмӗнче мӗнле ҫыхӑну пур тесе ыйтрӗ Людмила ҫапла вӗт? Ҫапла. Мӗнле шутлатӑр эсир? Халӗхе хурава йышӑнаймасть пулас. Ҫук. Халӗхе йышӑнаймастӑп, тет Людмила. Шел, эпир малалла тӗрӗс хурав кӗтсе илессе шанса калаҫӑпӑр, юрать-и? Калаҫса татӑлтӑмӑр. Тӗрӗс хурав эпир кӗтсе илесшӗнех паян. Мӗншӗн тесен парне питӗ хӳхӗм. Ак ҫак вӑл вӑрттӑн курупкара. Мӗн-ши унта? Пӗлеймӗпӗр. Ӑна вот пичетлесех хунӑ. Пичетлесех сӑркӑчпа хупса хунӑ. Кунта пирӗн ят ӗнтӗ вӑл Омла ятлӑ пирӗн творчество ӗҫӗ. Кун пеккине урӑх, кун пек сӑркӑчлине урӑх тупаймӑр нихӑҫан. Сирӗн апла хӑвӑрӑн хӑйне евӗрлӗ фирма пур, пултарулӑх лаҫҫи пур, ҫапла вӗт? Унӑн палли те пур, тӑмхи хӑйне евӗрлӗ. Ячӗ-ха ӗнтӗ. Умла ятлӑ вара вӑл. Мӗне пӗлтерет? Ҫак сӑмаха эп ҫине тӑрсах Ашмарин словарьне алла илсе шырарӑм. Хамӑр мӗнлерех ят илессине тӳрех маншӑн паллӑ пулмарӗ. Ҫавӑнпа та чи чӑвашсен чи пысӑк словарӗнче хама юракан, хама тивӗҫтерекен сӑмах тупатӑпах тесе шутларӑм. Чӑнах та виҫҫӗмӗш томне ҫитсен омла сӑмах мана ҫав тери илӗртрӗ. Вӑл янӑравлӑ пулни, кӗске кӑна, тӗрлӗ чӗлхепе те вулама ӑна май килни маншӑн вӑл пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Тата ӗнтӗ вӑл диалект сӑмахӗ пулнӑскер, литература чӗлхинче панулми тенине пӗлтерет. Ҫакӑ та, ҫакӑ та маншӑн вӑл ҫывӑх, ман юратнӑ ҫимӗҫ. Сирӗн патра омла теҫҫӗ иккен. Пирӗн, пирӗн олатса ун пек калаҫмаҫҫӗ. Ҫук. Хӑй вӑл ӗнтӗ ытларах тури чӑвашсем олатса калаҫаҫҫӗ. Ҫак сӑмах мана килӗшрӗ те унран хӑпаймарӑм. Ытти кӗнекесене пӑхсан та, шырасан та унран хитререххи тупаймарӑм. Шел, шел. 17 томлӑ Ашмарин словарӗн виҫҫӗмӗш кӗнекине вуласа кӑна ҫитнӗ иккен. Ҫитнӗ кӑна мар. 17 томне вуласа тухнӑ пулсассӑн усӑллӑрах пулать. Ҫук, виҫҫӗмӗш томӗнче чарӑнтӑм, анчах та ыттисене те вуласа тухрӑм. Питӗ лайӑх. Вырӑс чӗлхипе литератури учительне вӗреннӗ ҫамрӑксем пирӗн ҫавӑн пек кайран ҫитӗнсе ҫитсен, ӑсӗ пиҫсен кӑсӑкланса каяҫҫӗ иккен тӑван культурӑпа, тӑван сӑмахлӑхпа Ашмарин словарьне тӗпчеме пуҫлаҫҫӗ иккен. Вӑл тӳрех ҫитмест тесе калаҫҫӗ. Ман ӗҫсене курса манпа ҫыхӑннӑ ҫамрӑксем те ӳснӗҫемӗн кӑна вот тӑван культура пӗлтерӗшне туйса пыратпӑр. Тата тӑван ҫӗртен тухса кайса урӑх хулара пурӑнса тин унӑн пахалӑхне туйса илетпӗр тесе ҫыраҫҫӗ. Интернетра ҫыраҫҫӗ ҫамрӑксем. Манпа, аха, ҫавӑн пек ӗнтӗ калаҫнӑ чухне ҫак темӑна сӳтсе явнӑ май ҫак шухӑшсем патне пыратӑп. Маншӑн питӗ кӑсӑклӑ ку. Мӗншӗн? Пӗлетӗн, Людмила, мӗншӗн интереслӗ ку маншӑн? Апла эпир ача чухне пӗчӗкрен ҫемьере параймастпӑр ҫавна хамӑрӑн ачасене. Эппин, шкулта вӗрентмеҫҫӗ иккен ҫавна. Ача ӑсне аталантарса хӑй ҫитӗнсен кӑна чим-ха, эп мӗнле халӑхран, пирӗн мӗнле культура тесе кӑсӑкланма пуҫлать иккен. Ҫапла. Эппин, шкулта тӗплӗнрех вӗрентмелле. Паллах, ку чи пӗлтерӗшлӗ шухӑш шкултанпах хамӑр чӗлхепе калаҫса хамӑр культурӑна пӗлсен вӑл питӗ ҫирӗп вырнаҫса юлать пирӗнре. Паллах, чӑнах та телей ӗнтӗ вӑл тӑван ен культурине ҫав учебникӑн авторӗ вӗрентни, Елена Енька вӗрентни. Паллах, телей, паллах, унӑн ак ҫимӗҫӗ ҫав вӗрентӗвӗн. Тархасшӑн ак пирӗн умра ларать хисеплӗ телеграфҫӑсем. Вӑл пӗччен те мар. Калап-ҫке-ха, юлашки вӑхӑтра ҫав тӑван ен культурине Елена Енька учебникӗпе вӗреннӗ ҫамрӑксем урӑхланса килеҫҫӗ, урӑхланса шӑтса тухаҫҫӗ. Сӑнарлӑ чӗлхепе каласассӑн чӑваш тӗнчинче. Халь ӗнтӗ пирӗн вӑхӑт сахал юлчӗ те, Людмила, хуравне ху каламӑн-ши? Хуравласа ӗлкӗреймеҫҫӗ. Мӗнле ҫыхӑну чӑваш мифологийӗнче йывӑҫпа сеть хушшинче? Пирӗн чи пӗлтерӗшлӗ сӑнарсенчен пӗри ама йывӑҫ, вӑл ама ту ҫинче, сӗтлӗ кӳлӗри ылтӑн ту ҫинче вырнаҫнӑ. Сӗтлӗ кӳлӗ тата ама йывӑҫ вӗсем пӗр пӗлтерӗшлӗ пысӑк сӑнар мифологинче тӗп вырӑн йышӑнакансем. Питӗ интереслӗ хурав ҫапла вӗт, питӗ тулли хурав. Пысӑк, тарӑн пӗлӳ ҫакӑнта. Халь ӗнтӗ пирӗн куракансене мӗн сунан виҫӗ сӑмахпа эфир вӗҫленчӗ, Людмила, шел пулин те. Чӑваш капӑрлӑхӗсене кашни кун, республика кунӗнче кӑна мар, кашни кун юратса тӑхӑнса ҫӳрӗр. Эпир те ҫавна сунатпӑр. Халь ҫак вӑхӑтра режиссер мана систерет. Пӗр хӗрарӑм вӑл номерне хӑварать, пирӗн пата тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитрӗ тет. Санран маларах ӗлкӗрнӗ эппин, ӑна ҫак парнене ҫитерме тиветех пуль. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сире илемлӗ, тухӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Сыв пулӑр тепӗр ытларикунччен. Тавтапуҫ. Сире те тав.